Bethuna bizani zicimamlilo, bizani i-fire brigade. Akasatshisi uMakhwela. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke bethinani uSamke ufake le video on her TikTok ekubeni koba ke phofu eye wahida zonke ezinye iiposti zakhe kwashiyeka just iiposti ezimbini. And then saqonda uba hayibo kwenzeka ntoni naku-Instagram udeactivatile. Siyayazi ke ebekhalazelwa ngamanye amakhosikazi uba uyaposta izinto ku-Instagram like i-relationship yakhe notata uMosamseleku. Hayibo uMakhumalo noMangwabe bethunana umona ongaka isikhwele esingaka kubo. So wabesithi uSamke njani kaloku sana ngedatha yam. So naku-TikTok ke ebekhe waposta ivideo kunye notata uMosamseleku noMatt ebiyathethisa. So after that wazisusa ke nezinye iposti. So it looks like ngoku uMakhwela is cleaning up i-content yakhe and ngoku uzawuposta izinto ezipromota ezinye izinto. For instance apha upromota this beauty place. So ke abantu bancoma indlela akhangeleka ngayo, indlela anxibe ngayo, like she looks her age, she's dressed her age, i-makeup yakhe intle, iinwele zakhe sana zingu-touch my ass. Kuthiwa ke Samke yile nto besiyifuna le bethunani. Guess uba ithini ke i-caption yale post ithi life makes sense again at Bella Lou Enhancement. So ngoku uMakhwela uzawuba I'm sure uzawufocusa on brand work, and I think that's what she should do. Yonke la attention ayifumanayo ngoku fanele uba enze imali ngayo, all the views, the following, you know. Ewe ke sana there's always a negative side ka social media, but also there is a positive side where you can make money because already sosaziwa, already you're on TV, so abantu abazongathethi, abantu abazongabi na opinions. So it's good to say that uMakhwela ubomi bakhe ngoku buqalisa ukwenza sense after ubudlezana. Guys, niyabazi ke ubudlezana uba buyakwazi uyenza nje irawurawu yabo. So anyways sivuya ke for uMakhwela umbona emhle kangaka. Hayi umhle guys, jealous down, umona phansi down. And bekhe sambona shem ephume nophuma ne-friends zakhe eseklabhini, kubonakala uba kumnandi kuyaselwa. Sathi yonwaba Samke, i-age iyakuvumela sana eyoba ke uxelwe kuGogo Flow uba wena ungumakoti wakwaMseleku uhamba eziklabhini uyasela, uyayibona second half. Akhona ke namageza phantsi kwale post athi awusemhle makhulu kaNkanyezi, awusemhle mama kaMpumelelo, awusemhle mama Zala kaTirelo. And ke ngoku unguye bonke abo bantu ngoba kaloku utshate notata uMosamseleku. Ewe noko ongathi umdala, but then ke ukubudala bakhe naye ke ngoku bubenza uba uMakhwela afumane ke ngoku obabumama, obabumakhulu, obabumama Zala ngenxa yaloo nto leyo. Anyways, khanikhenisha nabethinani banicinga ntoni ngale glow up kaMakhwela. Hayi umhle bethena, umhle nezinyo, umhle nezinyo untombo, and unxibe kakuhle, yonke into i-perfect. Guys, abathi uMakhwela mbi bayaxoka kodwa ngumona. Anyways uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.